Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya hoilong kithu kiui ke baradi masonsi ke Pangthek ke klangpon. Nijang Karbi Anglong hempi hamren pen kahilo kilometer thom ke prapho Nijang Karbi Anglong la pen Meghalaya hoilong lang hempi tadolang so arong akung Meghalaya hoi kedai klok along amat mate Karbi Anglong arlo along amat kedamtang niphai chiti inkoi rapli bhom tianarlo Meghalaya police atu Pangthek-thek-the kethitang arpum nang pip chok. Labang sobirta kelong pen mamat langhem phi sarkari gambura dhoj bahadur karki pen tong sakot pen West Karbi Anglong deputy commissioner aphan labang so phuthak tokjir pen lampalelu labang so phi chitini phai koira troxier ni raikom saikhi Muhammad Imdad Ali superintendent of police Hamren police district lapen Hamren judicial court magistrate mongwing hi atum adimaklong kapatiniji aphan adimalong an palidam Birta kirib dunlong ana futke ahok pet kichia pumta thekpon long lelang kachini dona tengke Meghalaya arlo phangkodong pu ke hokpen radari deng acham kedam nang abang pu kichiar pumsi ladak an nang kepip bonsita ahok alam ke kichiar pum ki phurhot ansi ahok pet abirta longpon jilang nonamat ahok akang sai phan West Karbi Anglong district Assam lapen West Gentia Hills district Meghalaya angbong aronatang kilang chariatum chingki chingwai pon mom News Text Report, Karbi Anglong Live.